Halo, Wilujeng enjing kelas tilu. Dinten ieu misioan badai ngajarkeun tentang pangajaran 7. Judulna nyaeta hemat energi. Yuk dibuka bukuna pangajaran 7. Hemat energi. Tah, dina bab ieu aya babacaan tentang hemat energi. Naon eta? Misioan badai bacakeun ya. Hemat energi teh maksudna ngagunakeun energi saperluna nu biasa digunakan sapopoe di antarana listrik, cai, jeung bahan bakar minyak. Mareman lampu nu teu diperlukeun pikeun nyaangan sarta mareman TV upama teu dilalajoan. Maksudna sangkan hemat kana cai. Leuwih mindeng lempang atawa make sapeda waktu indit-inditan. Maksudna sangkan hemat bahan bakar minyak. Nah, misalnya mau jelasin dulu memakai bahasa Indonesia ya. Hemat energi itu artinya menggunakan energi yang ada seperlunya, ya. Nah, yang biasa digunakan dalam kegiatan sehari-hari yaitu listrik, air, bahan bakar minyak, ya. Terus mematikan lampu yang tidak diperlukan dan mematikan TV yang tidak ditonton. Maksudnya ini salah ya, bukan sangkan hemat karena cai tapi karena listrik ya. Jadi supaya hemat listrik ya, ketika kalian siang-siang nih ya, misalnya rumahnya terang, nggak usah memakai lampu ya, TV tidak ditonton, yuk dimatikan supaya lebih hemat listrik. Terus lebih banyak jalan kaki atau pakai sepeda. Wah, zaman sekarang banyak ya yang suka goes-goes pakai sepeda. Nah, itu buat apa sih sebenarnya? Supaya hemat bahan bakar minyak. Kalau kalian naik motor, naik mobil itu kan harus selalu memakai bahan bakar minyak ya, bensin, pertamak yang kayak gitu-gitu. Nah, kalau kalian dengan jalan kaki atau naik sepeda itu nggak usah memakai bahan bakar minyak. Yuk lanjutkan deh. Hemat energi mangrupa sikap hade pikeun ngajaga sangkan energi teu gancang beak. Nu dimaksud hemat energi lain kudu pedit atau koret, tapi kudu apik sarta gumati teu sagawayah ngagunakeun energi. Dina kahirupan sapopoe, sakur energi dipake saluyu jeung saperluna. Bisa jelasin lagi ya. Hemat energi itu adalah sikap yang baik untuk supaya energi yang ada ya listrik, air, bahan bakar minyak itu tidak cepat habis. Yang dimaksud dengan hemat energi bukan artinya jadi pelit ya, tetapi harus apik, harus bagus ya, harus berhikmat untuk menggunakan energi yang ada. Nah, dalam kehidupan sehari-hari itu pakailah energi itu seperlunya. Next, salian ti apik dina make listrik jeung cai, dina ngagunakeun bahan bakar minyak oge, kawilang penting diutamakeun. Leuwih hade make kendaraan umum tibatan kendaraan pribadi. Lamun anggangna imah jeung sakola teu pati jauh, leuwih hade indit ka sakola teh leumpang atawa naik sepeda. Nah, di dalam pemakaian listrik, air, dan bahan bakar minyak itu penting banget ya untuk diutamakan. Lebih bagus lagi ketika kalian misalnya nih ya ke sekolah nih. Jadi jarak antara rumah dan sekolah itu tidak terlalu jauh. Yuk pakai kendaraan umum katanya ya, daripada pakai kendaraan pribadi supaya lebih hemat kepada bahan bakar minyak. Ya, seperti itu. Bisa juga kalian jalan kaki atau naik sepeda. Iwal ti apik dina ngagunakeun listrik, cai, jeung bahan bakar minyak, sikap hemat energi oge dilaksanakeun ku cara ngamangpaatkeun barang-barang nu geus teu dipake atawa geus jadi runtah. Dimimitian ku cara misah-misahkeun runtah. Nah, ini awal yang baik ya dalam menggunakan listrik, air, dan bahan bakar minyak. Sikap hemat energi juga dilaksanakan dengan cara memanfaatkan barang-barang yang sudah tidak dipakai, ya, atau yang udah jadi sampah. Diawali dengan cara memisah-misahkan sampah, ya, sampah plastik, sampah makanan, seperti itu ya, sampah besi itu dipisah-pisahkan terlebih dahulu. Nah, runtah nu bisa dimanfaatkeun dina antaran anu bahana tina kertas.
Runtah tina bahan kertas bisa dijieun jadi kertas anyar deui. Jadi bahan kertas anu biasa tina kai bisa dikurangan. Ngurangan bahan kertas tina kai hartina ngurangan nuaran tangkal kai ku kitu teh tangtu leuweung bakal tetep pinuh ku tatangkalan moal fungsi tepi kadugul nu balukarna bisa ngadatangkeun bahaya leuwih rongkah. Sion jelaskan lagi ya. Sampah itu yang bisa dimanfaatkan di antaranya adalah kertas. Kenapa kertas? Jadi sampah yang terbuat dari bahan kertas bisa didaur ulang dibikin kertas yang baru lagi. Ya, jadi kan biasanya kertas itu dibuat dari kayu. Nah, karena ini bisa didaur ulang lagi, bisa dipakai lagi, bisa jadi kertas baru lagi. Nah, jadi kita tidak harus memotong pohon terlalu banyak ya, gitu. Dan mengurangi bahan bakar bahan kertas yang berasal dari kayu itu artinya mengurangi kita memotong kayu. Nah, kalau misalnya begitu, hutan juga pasti banyak pohon-pohonan dan tidak akan ada yang namanya banjir gitu ya. Longsor itu disebabkan karena banyak pohon yang dipotong karena untuk membuat kertas. Nah, gitu ya contohnya ya. Hemat energi mangrupa salah sahiji tarekah pikeun nyalamatkeun lumangsungna kehidupan manusia satuluyna ya. Jadi sikap hemat energi itu merupakan salah satu sikap yang baik untuk menyelamatkan berlangsungnya kehidupan manusia di dunia ini selamanya ya. Yuk jadi anak-anak Joykid belajar ya, kalian hemat energi nih di rumah. Kalau misalnya televisi tidak dipakai dimatikan, air di kamar mandi kalau misalnya tidak dipakai dimatikan kalau sudah penuh ya. Dan juga jangan lupa mematikan listrik ketika listrik itu tidak dipakai. Oke? Oke. Yuk ayeuna buka kaca 107 jeung 108. Didinya aya pertanyaan-pertanyaan anu kudu dijawab. A. Mindeng make motor matak hambur titik-titik. Sering memakai motor itu akan menyebabkan habisnya apa? Bensin. B. Lamun teu dipake komputer kudu, kalau tidak dipakai komputer harus diapain? Kudu dipareuman ya, dimatikan kalau sudah tidak dipakai. C. Unggatas make cai keran kudu di pareman atau ditutupan ya, boleh ditutupan boleh ya. Jadi kalau habis memakai air kerannya ditutup lagi. D. Sapeda mah teu kudu make naon? Sepeda itu tidak harus memakai bensin. Ya, tinggal pakai tenaga kaki goes gitu. Runtah kertas miceuna kudu dipisahkan ya. Sampah-sampah kertas sama kalian pisahkan ya supaya bisa didaur ulang lagi. Rengseng ngosok huntu ulah pohon nutup titik-titik. Setelah menggosok gigi jangan lupa menutup apa? Nutupan keran. Lanjut, ulah sok titik-titik cai. Jangan suka titik-titik air. Hambur itu boros ya. Jangan suka boros memakai air ya. Wah, sikat gigi itu memakai airnya 5 gayung. Wah, itu kan kebanyakan ya. Jadi jangan boros-boros ya. Harus hemat karena nanti air bersih itu akan makin langka gitu. Ari deket mah leuwih hade titik-titik ini ka sakola teh. Kalau deket itu lebih baik apa? Ke sekolah itu ngapain? Lempang. Ya, lempang itu jalan ya, lebih baik jalan kalau kalian deket sama sekolahnya. I leuwih hade muka titik-titik tibatan make kipas angin. Buka jendela ya, lebih baik membuka jendela daripada kalian harus memakai kipas angin. Ya, karena kipas angin kan memakai listrik ya, harus hemat energi. J. Ngumpul sarohangan sangkan bisa leuwih irit make listrik ya. Jadi berkumpul bersama-sama itu bisa lebih awet listrik daripada di ruangan sendiri-sendiri seperti itu ya. Oke.
Yuk buka kaca selanjutnya. Didinya aya judulna mangrupa manfaat daur ulang. Yuk misioan bade macakeun deui nya. Daur ulang teh nyaeta ngilah barang-barang nunggus jadi runtah sangkan jadi barang anyar atau barang nu masih keneh kapake. Daur ulang dimimitian ku cara misahkeun runtah sangkan runtah nu dijieuna tina bahan-bahan nu bisa didaur ulang henteu pacampur jeung barang-barang saijena. Soan jelasin lagi. Daur ulang itu artinya memilah-milah barang yang sudah jadi sampah supaya bisa jadi barang baru lagi atau bisa juga barang-barang yang masih dipakai ya. Nah, daur ulang ini diawali dengan cara memisahkan sampah supaya sampah yang terbuat dari bahan yang bisa didaur ulang itu tidak tercampur dengan barang-barang yang busuk misalnya ya kantong plastik, botol minum dipisahkan dengan sampah-sampah makanan ya. Kukituna diunggal tempat penting disadiakeun sabaraha wadah runtah nunggus dicirian luyu jeung gunana. Unggal jalma nu mican runtah kudu tuhu kana aturan nu dituduhkeun dina unggal wadah runtah. Nah, dengan begitu di setiap tempat itu penting disediakan tempat sampah dengan berbagai macam. Seperti di sekolah kita ya, ada yang warnanya hijau, ada yang warnanya kuning. Itu beda. Kalau yang hijau itu untuk sampah organik, yang kuning itu untuk sampah anorganik. Ya, jadi sudah dikasih tanda terlebih dahulu. Dan setiap orang yang membuang sampah itu harus tahu aturannya. Oh, kalau sampah makanan itu berarti dimasukkan ke dalam tempat sampah yang warnanya hijau. Ya, tempat sampah yang plastik yang bisa didaur ulang itu dimasukkan ke dalam tempat sampah yang berwarna kuning, misalnya gitu. Satu luina runtah nu bisa didaur ulang diangkut ke tempat nu disebut lapak. Nyaeta tempat ngumpulkeun runtah nu rek didaur ulang. Di lapak teh runtah nu dikumpulkeun dipisah-pisah. Maksudna supaya ngagampangkeun kanu mika butuh barang-barang nu bisa didaur ulang atau diantarkeun ke pabrik-pabrik barang daur ulang. Nah, setelah dipisah-pisah nih, ya, sampah itu diangkut dibawa ke tempat yang disebut dengan lapak, ya. Lapak yaitu tempat mengumpulkan sampah-sampah yang mau didaur ulang. Nah, di lapak nanti sampah-sampahnya dipisahkan lagi ya supaya lebih gampang. Botol plastik sama botol plastik, kertas dengan kertas seperti itu ya. Nah, nanti dari sana baru diantarkan ke pabrik-pabrik barang daur ulang. Ku cara daur ulang barang-barang kaperluan sapopoe bisa dijieun ku bahan nu leuwih murah tur hemat energi. Hasil panalungtikan netelakeun yen ngalaksanakeun daur ulang teh iwal ti bisa nyadiakeun bahan nu leuwih murah. Polusi oge bisa ngurangan. Nah, dengan cara daur ulang, barang-barang keperluan sehari-hari bisa dibuat dari bahan yang lebih murah dan hemat energi. Ya, hasil penelusuran mengatakan bahwa ketika kita melaksanakan daur ulang, itu kita bisa membuat bahan yang lebih murah. Ya, misalnya botol, membuat botol harusnya butuh uang 10.000, tapi dengan cara daur ulang mungkin kita hanya bisa menggunakan biaya sebesar 2.000 misalnya seperti itu ya. Dan polusi juga bisa semakin berkurang ya. Jadi barang-barang di pabrik itu kan kalau di pabrik mengeluarkan asap itu polusi. Nah, karena kita bisa daur ulang, polusinya semakin berkurang ya. Pikeun ngarojong kagiatan daur ulang, unggal jalma kudu boga kasadaran sangkan tuhu kana aturan micen runtah nyaeta pisahkeun runtah nu bisa didaur ulang jeung runtah sajena. Kudu jadi kebiasaan nu diterapkeun di mana boh di imah, di sakola atawa di sakur panempatan liana. Nah, supaya kegiatan daur ulang ini bisa dilakukan, setiap orang itu harus punya kesadaran ya, harus tahu aturan dalam membuang sampah ya, memisahkan sampah yang bisa didaur ulang dan yang tidak. Harus menjadi kebiasaan yang dilakukan di mana-mana, baik di rumah, di sekolah atau di tempat lainnya. Nunggeus puguh karasa manfaatna tina cara daur ulangnya eta
bisa nyumponan pangabutuh karena kertas lantaran bahan kertas nu asalna kudu nuaran tangkal kai di leuweung jadi bisa ngamanfaatkeun runtah kertas didaur ulang jadi kertas weuteuh. Nah, yang udah pasti terasa nih ya, manfaatnya yaitu untuk memenuhi kebutuhan kertas. Karena tadi Michelle sudah bilang ya, kertas itu dibuat dari pohon. Ketika kalian memakai buku itu berarti banyak pohon yang ditebang. Nah, buku yang udah kalian tulis itu misalnya sudah habis semuanya ya, bisa didaur ulang, dibuat lagi jadi kertas yang baru. Nah, dengan cara seperti itu, jadi kan pohon-pohon di hutan tidak usah ditebang gitu ya. Jadi lebih hemat energi. Manfaat tina daur ulang runtah kertas, leuweung bisa dipiara supaya henteu dugul. Leuweung nu pinuh ku tangkal kai bisa jadi sumber cai supaya dina usum halodo cai teu saat. Leuweung nu pinuh ku tangkal kai oge bisa nahan lajuna cai dina usum hujan. Kukituna moal fungsi jadi banjir nu matak nyangsarakeun. Manfaat dari daur ulang kertas yang tadi Michelle sudah ceritakan, hutan itu bisa dipelihara supaya tidak gundul. Ya, dugul itu gundul ya artinya ya. Nah, hutan itu bisa dipenuhi dengan pohon-pohon supaya banyak air yang bisa diserap sama hutannya. Supaya nih, nanti ketika musim panas, musim kemarau datang, itu air itu tidak sedikit, tapi banyak ya. Karena itu juga hutan yang penuh dengan pohon itu bisa menahan eh, air di musim hujan ya, bisa menahan jadi nggak terjadi banjir. Yuk makanya kalian belajar ya di rumah ya, memisahkan sampah, mana sampah organik mana sampah anorganik supaya sampah anorganik itu bisa didaur ulang. Yuk ayeuna buka kaca selanjutnya nyaeta di halaman 110. Didinya aya pertanyaan, yuk cuang eusian babarengan. Nomor hiji, daur ulang nyaeta ngolah titik-titik jadi bahan anyar. Ngolah naon? Daur ulang teh ngolah runtah ya, sampah yang harusnya dibuang nggak berguna tapi ternyata bisa didaur ulang menjadi bahan yang baru. B, runtah nu bisa didaur ulang kudu titik-titik tina runtah sejena. Sampah yang bisa didaur ulang harus di titik-titik dari sampah lainnya. Kudu dipisahkan. Kudu dipisahkan. C, wadah runtah kudu titik-titik luyu jeung gunana. Kudu naon? Dicirian ya. Tempat sampah harus dicirian. Tahu ya, dikasih tanda ya tentang kegunaannya yang mana aja antara organik dan anorganik. D, runtah dipisah-pisah supaya titik-titik digunakan deui. Sampah dipisah-pisah supaya titik-titik dipakai lagi supaya gampang digunakan deui. Ya, lebih gampang kalau dipisah-pisah. Bahan keur barang ku cara daur ulang bisa leuwih titik-titik. Barang untuk membuat barang dari daur ulang bisa lebih apa? Murah jeung hemat. Hemat energi bisa mengurangi apa? Polusi. Karena tidak banyak pabrik yang harus bekerja ya. G, unggal jalma kudu titik-titik karena aturan micen runtah. Setiap orang harus titik-titik ke peraturan membuang sampah. Kudu naon? Boga kasadaran, harus sadar ya, jangan suka buang sampah sembarangan. Hak daur ulang bisa nyumponan pangabutuh. Daur ulang itu bisa memenuhi kebutuhan apa? Karena kertas ya. Bahan kertas asana tina tangkal. Bahan kertas itu berasal dari pohon apa? Pohon kayu ya. Tangkal kayu. Pohon bambu seperti itu. J, terakhir, leuweung nu pinuh ku titik-titik bisa jadi sumber cai. Hutan yang penuh dengan titik-titik bisa jadi sumber air. Leuweung nu pinuh ku naon? Ku tangkal kai. Nya, eta pelajaran dinten ieu. Nah, oke, barudak kerjakeun tugas halaman 112 jeung 113
nyian kalimah engke dikumpulkeun dina Google Classroom. Sakitu heula pelajar ti misioan, hatur nuhun Gusti ngaberkahan. Dah.